អនុញ្ញាតបាទគោរពបាទជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតាបងប្អូនចេះសេចក្ដីជន់ទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពស្រឡាញ់សូមស្វាគមន៍បាទជាថ្មីម្ដងទៀតមកកាន់នេតិសុខភាពនិងរុក្ខជាតិអសត់ថ្ងៃនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេសម្រាប់ខ្ញុំវិញគឺសុខសប្បាយជាធម្មតាទេហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជួបបងប្អូនមានអ្វីពិសេសទៀតហើយមិនត្រឹមតែថ្នាំឱសថបុរាណទេបងប្អូនណាបងប្អូនមើលទិដ្ឋភាពបាទខាងក្រោយខ្ន
khmer របស់យើងហើយបងប្អូនមើលមានផ្កាឈូកទៀតណាហើយខ្ញុំមិនអាចលើកកាមេរ៉ាចុះឡើងបានបើបងប្អូនដោយសារតែខ្ញុំរៀបនេះខ្ញុំអង្គុយក្រកគល់ដកគល់ថ្នោតបងប្អូនណាបើខ្ញុំតឡើងទៅគឺអត់មានកន្លែងអង្គុយទេព្រោះខាងនេះសិតតែទឹកទាំងអស់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឈរលើកដប់មួយបាទដប់មួយដែលមានគល់ថ្នោតអីអញ្ចឹងបងប្អូនបាទអឺបងប្អូនសាកកលេចខាងក្រោយមើលខ្ញុំឃើញផ្ទះអឺរបស់បងប្អូនប្រហែលជា 2-3 នាក់ដែរគឺកំសត់ណាស់បងប្អូនបាទអឺថ្ងៃណាបើខ្ញុំមានឱកាសខ្ញុំនឹងចូលទៅសួរគាត់ណាហើយបើសិនជាថ្ងៃណាមួយយើងបានមានសប្បុរសធម៌យើងធ្វើជាលក្ខណៈកញ្ចប់សប្បុរសធម៌មួយជូនគាត់គឺតែល្អទៀតតែខ្ញុំអត់ទាន់បានដឹងច្បាស់នៅឡើយទេថាតើគាត់លំបាកយ៉ាងណាយ៉ាងណីទេប៉ុន្តែបើរដូវវស្សាវិញបាទម្ដុំនេះគឺលិចបងប្អូនបាទម្ដុំរដូវវស្សាវិញផ្ទះគាត់ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាលិចហើយហើយខ្ញុំមើលពីទម្រង់ទ្រង់ទ្រាយនេះគឺដឹងតែលិចហើយបងប្អូនបាទហើយឥឡូវនេះចូលរដូវប្រាំងហើយទឹកវាស្រកបន្តិចហើយបងប្អូនបាទវាមិនទាន់រដូវប្រាំងដាច់ណាត់ទេប៉ុន្តែវាចូលដល់ខែ11ហើយគឺវាហាក់បីដូចជាឈៀងចូលហើយបងប្អូនបាទឥឡូវកុំអោយខាត់ពេលយូរបាទបើទោះជាធម្មជាតិស្អាតយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែរឿងដែលយើងយកមកនិយាយថ្ងៃនេះគឺមិនធម្មតាទេបងប្អូនបាទឬថាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបងប្អូនដែលមានជំងឺតក់ធ្ងន់ធ្ងរហើយដល់រហូតដល់លៀកស្បែកធ្ងន់ធ្ងរបង្កឲ្យទៅរលួយរលាត់បាទហើយជំងឺតក់នេះវាកើតឡើងទៅដោយវីរុសបងប្អូនណាបាទទោះបីជាវារោគសើស្បែកមែនប៉ុន្តែវាកើតឡើងពីវីរុសម្យ៉ាងដែលប៉ះពាល់ទៅដល់ផ្នែកខាងក្នុងរបស់បងប្អូនបាទបើយើងទុកយូរវាដូចរើមអញ្ចឹងបងប្អូនបាទប្រឈមមុខបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងរឿងដែលចាំបាច់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងមកប្រាប់អំពីថ្នាំតអកដែលងាយស្រួលបំផុតសម្រាប់បងប្អូនយើងយកទៅប្រើប្រាស់បាទហើយងាយស្រួលរកទៀតបាទមិនពិបាកទេហើយបងប្អូនស្គាល់ផ្កាកងទេបាទហើយបងប្អូនស្គាល់ផ្កាចិញ្ចៀនដែរឬទេហើយលោកយាយលោកតាស្គាល់ផ្កាអាចមន់ដែរឬទេបាទផ្កានេះឈ្មោះ3ម៉ាត់ប៉ុន្តែគឺតែមួយប្រភេទទេបាទផ្កាកងផ្កាចិញ្ចៀនឬក៏ផ្កាអាចមន់បាទបងប្អូននៅតាមសុកសាយចំការច្បាស់ជាមានហើយជាពិសេសគឺក្មេងៗតែងតែឃើញនៅភូមិឋានឯហ្នឹងគឺយើងអាចយកផ្លែវាហូបបានបាទប៉ុន្តែបងប្អូនដឹងអត់ថាផ្ការបស់វាផ្ការបស់ផ្កាកងឬក៏ផ្កាចិញ្ចៀនផ្កាអាចមន់នេះហើយនឹងស្លឹករបស់ផ្កាអាចមន់ផ្កាចិញ្ចៀននេះវាមានសារធាតុប្រេងដែលមានគុណតម្លៃខ្ពស់ក្នុងការកម្ចាត់នៅពពួកផ្សិតបាទនៅដៃនៅលក្ខណៈត្អកហ្នឹងបងប្អូនណាវាជំរុះនៅផ្សិតហើយនឹងវាក៏ជួយផ្សះខាងក្នុងដែរបើសិនជាបងប្អូនយកទៅដាំផឹកហើយអារឿងដែលខ្ញុំចង់និយាយថែមទៀតมันត្រឹមតែបងប្អូនណាมันត្រឹមតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងត្អកទេខ្ញុំបាទសូមពន្លិចខាងចុងវីដេអូបន្តិចតកតងជាមួយនឹងជំងឺដែលពេញនិយមឲ្យបងប្អូនតែងតែសួរខ្ញុំខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនហើយពីមុនមកក៏ខ្ញុំប្រាប់ដែរអាជំងឺហ្នឹងប៉ុន្តែវាជារឿងមួយផ្សេងព្រោះថាបងប្អូនត្រូវការជំរើសនៃការប្រើប្រាស់ជួនកាលអត់មានរុក្ខជាតិនេះគាត់ត្រូវការរុក្ខជាតិផ្សេងដើម្បីយកមកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងមិនថាខ្ញុំតែងតែធ្វើវីដេអូរកជំរើសជូនពុកម៉ែបងប្អូនជានិច្ចបើសិនជាអត់មានមួយសូមឲ្យមានមួយបងប្អូនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកុំឲ្យខាតពេលយូរបងប្អូនទៅដឹងពីវិធីប្រើប្រាស់ជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទតកតងជាមួយនឹងបងប្អូនដែលកើតតអកក៏ដោយកើតរមាស់រោលកទួលក៏ដោយបងប្អូនធ្វើរបៀបនេះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទៅរកស្លឹករបស់ផ្កាកងឬក៏ផ្កាអាចមន់ឬក៏ផ្កាចិញ្ចៀនមកបាទមួយទៀតគឺផ្កាស្រស់របស់វាបាទស្លឹកស្រស់ផ្កាស្រស់អត់កំណត់បរិមាណទេបាទបងប្អូនយកមកដៃធំ2ដៃធំ3ដៃធំក៏បានដែរបាទលាយជាមួយផ្កាហើយនឹងស្លឹកស្រស់ណាបាទកាច់លាយជាដោយជាមួយមែជាមួយអីបន្តិចតួចក៏អត់អីដែរតែសំខាន់គឺយើងយកផ្កាហើយនឹងស្លឹករបស់វាស្រស់បងប្អូនយកមកហើយត្រៀមឆ្នាំងបាទឆ្នាំងធំមួយមកល្មមហើយយើងដាក់ទឹកបាទកន្លះឆ្នាំងហ្នឹងទៅមិនបាច់ពេញពេកទេឬក៏ពេញក៏បានដែរបងប្អូនវាចំណុះប្រហែលជា4-5លីត្រអីដែរហ្នឹងណា5លីត្រអីដែរហ្នឹងបងប្អូនបាទ
bóng bóng đã can là chớn can lõ phù tha nắng dương vô một phở thì tiết đang hay bà chân bóng bóng đã ca con bà mà chấm màu máu lia chấm muối sặc đứng bà đã cho lực non thơm mát aoi p để bóng bóng đã cho non nắng thơm mát ở tận nắng lịch bà lịch ca hay đừng sặc đứng đấy bóng bóng bà lịch hai bóng bóng đùng ngò bà đùng ngò ngao bia bà ngao bia cọp cùng rọp máu bà cọp cùng rọp máu ngao bia mà pu nắng dương tục ngao bia pu đập hẻm mà tí tới đầm bay ao bia chân chiết bàn lõ bàn tọt mỏ bằng phaôn và cùng lia tức nè đọt lia tức tê xôm tục ao bia trà chẹt là mồm mình bạch trà chẹt pê tê ao bia miên chiết cầm đau ôn ôn tích của bạn đây đầm bay bia chuối và cắt bằng thoi cà chui chập chân bằng phaôn á và cắt bằng thoi cà chui chập nâng chuối từ sầm át và sầm át nơi cả lạnh cả lộc cả liệt na để bằng phaôn miên chừng ngư tọt nâng của thai chừng ngư tọt nâng chỉ bằng hết sắt ba nâng cứ phải khẳng cào bằng phaôn vô tuần liêng và liêng hay ngút tiết các bạn này bà liêng hay ngu tiết của bạn đây nè bà hay bóng ôn bà cả lại na đôi chỉ trương đôi chỉ đây ấy dương tràm bàn tiệt bàn tay mình chơi bóng ôn đòn tục ngút mà đóng bà đòn tục ngút mà đóng hay bóng ôn mà cả đọc máu hay đòn tục phần này càng dương tràm phần này càng dương liêng cứ mà cả đọc máu còn oi dương tràm trương tràm đầy hết vô tầng ngút ở nắng phía ở nắng chỉ riêng bao dương tê bà sọc phía bàn nà mai bóng ôn á bà chân dương riệp cho mà hai máu hai bóng ôn bà tram rư còn ngu chỉ mũi khả niên đi bà rồi dạ bê mà thằng ngay dương vừa ở ban dàng tích bà pi đòn bà ai bê bật hai nàng bê lần nghe bà dương vừa pi đòn tức bà xin thì dương ọt sâu tình nê bà vừa pi đòn ná bà mà thằng ngay pi đòn mà thằng ngay pi đòn tức bóng ôn bà hai đừng thua ôi bộ mẹ bóng ôn nâng chạp chia pi chùm ngư tỏ phóng bóng ôn nà đại miên chùm ngư sắt lơ sbai bóng ôn nà đại miên bà nhà ha sáng có bát đài bằng bốn á sáng có bát đài bị say mình thấy bằng bốn chân sừng khâm tháp bông mai bằng bốn đường ban tổ tu nơi thạ bị gió đỏ lõi cho âm pí đam cả con cả chiến chiến ở đây cả hàng thập cả muốn đi bằng bốn đường ngọc nè à con ai lớn đi bằng bốn ngó lại tham nhiên ở với đây trong phần lịch nơi trong cầu video để nhóm phải học tham mới nhé và mình không thể bằng bốn miền á miền bảo miền vị thi đại kê phở chúng mua những chủng ngư đại bị xe bằng bồn tay này xua cứ chủng ngư ấy bằng bồn cứ chủng ngư cọ ba cọ này mình men cọ thò mà đa tế rồi hồi từ đó cọ rồi bền thiệt ná chân sầm mẹ bằng bồn để cọ miên chủng ngư rồi bền bằng bồn thở tay từ tua cáp chia ba và từ tua cáp chia ba bàn tay nó pe để bằng bồn cọ bằng bồn tro mặt bàn cứ dương miên bị thì bằng bồn á miên bị thì bà miên bị thì chân bằng bồn ai gió ba đám bà đám là bảo vía hơi đừng rư bảo bóng phôn ọt miên rư bóng phôn dột đám tại cái nhóm trong prap bóng phôn thá dột rư rồi bảo vía cứ lò chiên vô một đám hộp ba vô một đám hộp ba chẳng dân vô rư rồi bảo vía nít bạc rửa man bà bạc rửa man bí đọc tới đọc pram gà ràm bà hơi vô một đám tức bí một lít tới một lít gà lá rùm ngó đọc pram một tí bạn vô mò pì xà hơi trâu thể sngút đó bằng bồn rưỡi nít sngút bằng bồn vô tờ ha cặp trên chém phơi chia ở sọt tới hay bằng bồn vô mò đam tật tư bà đọc hẻm này tí bằng bồn vô mò pì xà chẳng coi pì pì xà nó cứ dương pì xà ban bay đón mà thằng ấy bà đầm bay bằng bạn ở cả đã có sngút có sle hơi nâng bằng bồn là miên chủng ngư rổ bên có ai bà bà bạn đây xin mẹp chia bà có tại mình mến chia ba rổ bên chứ bằng bồn nó xong mà chia bà còn là chia ba có bà nhà có nữa hay dương tổ tu tiên mau bằng phôn bạn hộp thò mà đa được cả hộp biêm biêm nơi mọn co tích cả bàn đai biêm miên khăn bà hà ọt bà phò sọc của hiệp tê bạn chỉ nói nít nét bằng phôn bạn hay bà sân bà bằng phôn kichel ngọc bằng phôn kichel á miên bị thi mùi tiết thì toàn cọ năng kichel bằng phôn vô slug bò cả con măng máu bà slug sọ ná à vô tại bay sần lạc tê ná bay sần lạc tê hay bà bong phaôn miên ca bà sông vô ca bay cái chồng bà phù ca bảo viên cứ bay vì miên cái chồng á bong phaôn bà chân vô ca bay cái chồng máu bà hãy đạn nó không cao ca bay ở đây có sạc bay đạn nó không cao dương cao của quái nắng ban hay nè không cao bay pê và to mà bong phaôn bọc mai bong phaôn là gì được ta chạy tới cái đau để cái đau pu nè đau pu đào pu chạy trô ở ban pin cao nâng mà là mỏ mỏ mạch pin pê chứ ở lịch thì mình lịch sạc nâng hay lịch ca nâng tới ban hai và to mỏ bong phaôn ba khổ tốt dễ pê và hai chia ba môi này tí rồi có pin này tí có bàn đài bong phaôn
đau ổn ổn bọn bọn bị xa cho nâng chui bọn bọn bạc có hay chui bạc suốt chui cắt xe thưa ơi bọn bọn miếng cho lòng hàm sọ thá hay chui thật đó xùm lắp bọn bọn bạc thử để miếng được nông bọn bọn có rồi bọn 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 ngọc nê ơi bị chắc là xa tay mà đòn mà ní cứ bị xe nát bọn bọn á chân mình thang chung bạc thang nơi trong video cứ bị xe hay mũi tiết bọn bọn ba mũi tiết mà ta ca nà dễ cứ ớt trong ní thế cứ trong chạy chung lại ớt tay mà đòn bà chẳng bằng phaôn tiết sản áo video này cứ chia bị xe mình tên bà chẳng mui tiết bằng phaôn ưu tiết hoa thả bằng phaôn miên cả tu là mò bà thằng đám mà đang bài từ thằng đám tít bà miên cả tu là mò hơi hay bằng phaôn bà à ta ọt nó cả đôi đây nhưng ọt ấy thì đang dừng para ngụt mà đón tram mà đó là đang chuyển xe nhá còn đây bà bằng phaôn trong ao ban đôi thả cá đã khang khéo lươn tiết kê ao dọc lật sọt nắng nát bằng phổn rư gặp cà sọt nắng bằng phổn mà bọc tư mà bọc ấy mọt bá bọc ấy mọt hói bằng phổn mà do mà liếp nát nó lơi cả lại nát đầy bằng phổn là mò lại nát đầy bằng phổn miền ảnh liệt cả tua bằng phổn miền sắt nó lơi bay cả trong đây cả chọ chướng á bằng phổn bà nắng cứ bật xe nát bằng phổn mà tật si chướng anh nắng có ai bà bàn tay ở hai bóng phổ nát miền bắc phần đang ai chẳng xôm rụm lực tích chạy tôn từ nâng bóng phổ để con vô tờ đàm tật bóng phổ nơi chạm lại được ớt bà chạm lại được ớt bóng phổ sạc rư gặp ca sro bà mà chờ mố đã tật ở lịch là móm nông chân nắng ngáo rụm ngó pi đọc ra một tí đọc tự đọc ra một tí tỏ mất tục ở tự trẻ là móm bóng phổ vô mở ngút một nát hay nâng tram đai tram trường ấy nâng liệp ấy nâng thư một này tiệt làm bây chìa bà thọ mà ngay dần tích ở bán bị đòn về bất ngừng về dốt អរគុណបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការតាមដានទេសនាវីដេអូនេះសង្ឃឹមថាបងប្អូនបងប្អូននឹងពេញចិត្តសប្បាយចិត្តជាមួយនឹងវីដេអូនេះកុំភ្លេចបងប្អូនជួយគាំទ្របាទជាទឹកឃ្មុំចំផងបងប្អូនឆាតចូលเพจបាទណាเพจ 1 เพจ 2 เพจ 3 ណាដែលមាននៅក្នុងដាក់លើកញ្ចក់នេះបងប្អូនឆាតមកដើម្បីជាវទឹកឃ្មុំបងប្អូនតាមខេត្ត 2 ថ្ងៃដល់បងប្អូនភ្នំពេញមួយថ្ងៃដល់បងប្អូន ញ៉ាថាវិការមុនទើបខ្ញុំដាក់អីវ៉ាន់ជូនពុកម៉ែបងប្អូនធានាបាទសុទ្ធ 100% ហើយធានារាល់ការបាត់បងប្អូនណាបាទមកជេរខ្ញុំចោះបើសិនជាខ្ញុំបោកបាទជេរខ្ញុំប៉ណ្ដឹងខ្ញុំចោះព្រោះបុកខ្ញុំបងប្អូនឃើញហើយសំបីឆាណែលរបស់ខ្ញុំក៏មានសញ្ញាតិចដែរឥឡូវគឺខ្ញុំសុំច្បាប់ពេញសិទ្ធពី YouTube ហើយបាទគឺខ្ញុំធ្វើអ្វីស្របច្បាប់ជាមួយ YouTube ហើយបងប្អូនឃើញសញ្ញាតិចទេហើយ 100K ខ្ញុំបានមានពានទៀតបងប្